Cracks, aquí estoy en un nuevo video. Bueno chicos, acá Pandi00. Vamos a jugar aquí un juego de conquistar terreno. Ajá. Ya vengo. Acá estamos. Pagué mucho dinero. No sé cómo funen. Siguiendo todo. El azar, una compañera mía. Una compañera mía. Pero bueno, ya no me pues, gato querido. Basquetbol de oro. Ok, bueno. Mi gatito no sé cuántos años tiene. Ahorita voy a ver cuántos años tiene. Ya, chicos. Ahorita voy a revisar. Ay, cómo se le da acá. Ya.
16 años. Chicos, ¿cuál es el chicos? ¿Voy a salir para ver si aparece algo? Sí, yo sabía. Ahora tiene el 17 años el gato Tony. Pero no me ha creído. ¿Y ese robot, pues? Ese robot, qué raro. El diablo, ¿qué te comiste, gato Toño? Solo te di picante. Verdad que el picante hace daño al estómago. El diablo. ¿Qué te comiste? Hay cenas Cuidado, cuidado con cuidado con estas escenas. Ya vengo.